السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمد الذاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين وسيد العالمين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا علم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك. قال المؤلف رحمهم الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأنواره وبركاته وأسراره وكرامه واستقامه في الدارين. آمين. Para al-mukarramun wal muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita takzimi, guru kita, Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Maskanah. Dan yang sama-sama kita hormati pula guru kita, orang tua kita, Al-Mukarram Tuan Guru Syarwani. Mudah-mudahan beliau-beliau niki tetap tekicanin sehat wal afiah. Tekican tebiluan umur siq Deside Allah Ta'ala. Dipanjangkan umurnya, dikabulkan segala hajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirah. Semua keluarganya dijadikan anak-anak yang salihin was salihat, bermanfaat fid dini wad dunya wal akhirah, diberikan keselamatan di dunia sampai akhirah, dan diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menyebarkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Segenap para sesepuh, para penglingsir, niniq mamiq sanak bije, adik-adikku, anak-anakku yang tiang cintai, yang tiang banggakan. Alhamdulillah, masya Allah. Niki salah satu ciri tanda generasi penerus niki nggih. Bije jarin tiang pelungguh sami niki. Mudah-mudahan bije jari saq hadir niki tekican bije jari saq salihin was salihat. Amin ya rabbal alamin. Nggih, jamaah pengajian rahimakumullah, ngiring tiang pelungguh sami ucap syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampuna tekicanin nikmat, baik nikmat niki secara zahir maupun secara batin. Kenapa Allah memberikan nikmat kepada tiang pelungguh sami? Nikmat niki kita pergunakan yatawassalu ilallah, untuk menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jadikan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai tali penghubung kita, sebagai jembatan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberikan berbagai macam fasilitas kepada tiang pelungguh sami, ibu bapak. Napi contohan, pakaian saq mut kawih mangkin niki bukan hanya sekedar penutup aurat tiang pelungguh sami, bukan hanya sekedar penutup badan kita dari terik sinar matahari, dari debu, dari kotoran, laguq ie kawih ibadah tipaq Deside Allah Ta'ala. maka pakaian niki sebagai wasilah kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanan saq tekican siq Deside Allah Ta'ala, minuman saq tekican siq Deside Allah Ta'ala bukan hanya sebagai pengisi perut tiang pelungguh sami, laguq ie jari energi, ie jari balonget untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang beriman, orang yang berakal, orang yang cerdas selalu manfaatkan semua kenikmatan-kenikmatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah kepada-Nya. Nah, niki ciri tande dengan saq tetep bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq inti daripada hidup niki araq due, ibu bapak, adalah syukur dan sabar. Syukur, sabar, syukur, sabar, syukur, sabar. Gaq inti nirup leq dunie niki. Base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ihmadillah fis sarra'i wad darra." Ya, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala fis sarra, di dalam keadaan senang, dalam keadaan bahagia, di mana tiang pelungguh sami mendapatkan kenikmatan. Napi tucap, "Alhamdulillah," senang, bahagia, terima nikmat. Di mana tiang pelungguh sami tuji siq Deside Allah Ta'ala, tetep ucap alhamdulillah. Karena napa? Tiang pelungguh sami niki, ibu bapak, ie ciri, ie tande tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima ujian. Berembe kesabar tiang pelungguh sami terima ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuat ape ndeq batin terima ujian leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari inti daripada hidup tiang pelungguh sami leq dunie niki araq due, sabar dan syukur, syukur dan sabar. Nah, niki entu itu ngiring tiang pelungguh sami ucap syukur tipaq Deside Allah Ta'ala saq sampun tekicanin nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik dan hidayah, dan nikmat kesempatan bisa hadir di majelis ilmu niki, majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Ad-dunya mal'unatun wa ma fiha." Dunia niki dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma fiha, dait ape saq araq leq dalem dunia niki telaknat, kecuali majelis ilmu, kecuali majelis zikir. Saq aran majelis niki, ibu bapak, tiang pelungguh sami duduk-duduk, kumpul-kumpul, ie aran tekene majelis. Batur saq tokol kumpul leq sedi rorong, majelis sunin teparan masih. Batur saq tokol kumpul leq sangkok bale, majelis sunin teparan masih. Batur saq tokol kumpul leq peken, majelis sunin teparan masih. Semuanya dikatakan majelis asalkan ada perkumpulan, tiang pelungguh sami disebut dengan majelis. Laguq araq majelis saq tepemuliaq siq Deside Allah Ta'ala, yakni majelis ilmu dan majelis zikir. Lamun araq di perkumpulan saq baruq membahas tentang ilmu yang bermanfaat, membahas tentang napi aran niki, hal-hal yang di mana kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikir, irup atit, ingat juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti niki yang disebut dengan majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengan penoq masih majelis, ibu bapak, membahas tentang ape? Gibah leq daleman. Kumpul-kumpul ape membahas? Ngerumpi. Gibah. Ha? Telaknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpul-kumpul ape bahas? Bahas napi aran niki, taktik care berbuat maksiat. Saq ndeq mauq lalo maling, kumpul juluq kan? Ha, ngumpul juluq. Saq ndeq mauq lalo maling, kumpul, berembe bareh care, meni entan bareh bukaq lawang tie, meni-meni entan side jari ngaut. Nah, aut, anu, ape aran niki, talin sampi. Nah, aku jari bedenden. Nah, niki semuanya, ya. Musyawarah dulu, kumpul dulu leq majelis sabar, tetep dikatakan majelis niku, Bapak. Nggih. Tapi ada yang positif, ada yang negatif. Majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, maraq tan tiang pelungguh sami mangkin niki saq hadir leq majelis ilmu, yang di mana hati kita hidup, di mana tiang pelungguh sami ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring ucap syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kita haturkan kepada junjungan Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaah dari baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basen ulama, lamun tekican syafaah, terus tekican rahmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu rahmat menggenggam isiq tiang pelungguh sami, maka tiang pelungguh sami berhak mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mendatangkan rahmat, gimana caranya? Memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki, Ibu Bapak. Jari tiang pelungguh sami, enggaq-enggaqan yat harepan, enggaq-enggaqan yat napi aran niki, enggaq-enggaqan yat tulak, lite kembali adalah pangkuan baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat celaka, sangat rugi dengan saq ndeq takuq sebagai umat. Besok ada orang yang tidak diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia, napi aran niki, tergolong sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ndeqn takuq siq Rasulullah. Hai niki, yakni dengan saq di mana ketika disebutkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lisanan momot, ndeqn bele bace selawat, ndeqn araq semanget ten yaq napi aran niki, kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naraq semanget dan cinta tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangke pire kali tesebut pasengan Muhammad, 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 ndeqn araq entan bace selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mele ndeq takuq, Ibu? Ha? Mele ndeq takuq siq Rasulullah sebagai umat? Pelungguh silaturahim jok balin keluarge, pelungguh silaturahim jok balin sahabat, muq pelungguh ndeqn takuq. Coba silaq. Berembe yaq idap ate angen niki ndeq takuq? Ya Allah, kecewe pasti nggih. Nah, muq niki tiang pelungguh sami mun ndeq takuq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umatnya. Ngiring baca selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mudah-mudahan langsung tersambut salawat dan salam kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, jamaah pengajian rahimakumullah. Napi mun terimaq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj? Napi niki, Bu? Napi? Hah? Perintah salat. Araq pire rukun sembahyang? 13. Lamun iliq kitab Safinah, iliq kitab Matan Takrib. Lamun iliq kitab Fathul Qorib araq 18. Mbe rukun sembahyang saq 13? Pertame, kedue, ape? Membaca Al-Fatihah. Kelime, keenam. Coba sekeq-sekeq, melek dengah tiang niki, ye begerinjuh baruq niki. Ya, kebin hadiah bareh. Silaq. Ah, coba niki pelinggih. Ah, coba ari-ari habis niki julu niki. Coba sekeq bareh kebin hadiah. Hah? Bareh kebin hadiah. Rukun sembahyang. Ah, maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Ah. Rukun salat ada 13. Pertama, niat. Kedua, berdiri. Ketiga, takbiratul ihram. Keempat, membaca Al-Fatihah. Kelima, rukuk. Keenam, itidal. Ketujuh, sujud. Delapan, duduk antara dua sujud. Sembilan, membaca tahiyat. 10, membaca tahiyat akhir. 11, membaca salawat atas Nabi. 12, salam. 13, tartib. Oke. Alhamdulillah. Oh, ni hadiah, lupa. Ah. Ah, becat. Becat, becat. Ah. Ah, wah, cukup. Terus, pire syarat sah sembahyang? Syarat sah sembahyang. Saq ndeqman sembahyang, araq aran syarat sah sembahyang. Syarat sah sembahyang araq pire kelueqn? Hah? Araq pire? Araq pire, Ibu? Mase ndeq wikan anu syarat sah sembahyang? Rukun sembahyang baruq nggih 13. Ya. Lamun leq kitab-kitab yang mutawwalat, rukun sembahyang niki araq 18. Sengan napi aran niki basen musannif membedakan antara tumakninah dengan rukun yang lain. Ndeq dalam kesatuan. Nah, sebasen ulama, selain jaq tumakninah niki tame di dalam rukun sembahyang dalam kesatuan, ya. Tetep tumakninah niki sebagai rukun sembahyang yang pun jari 18. Nah, nani syarat sah sembahyang. Syarat sah sembahyang. Pire? Pire? Baluq. Ndeq iye? Pire, pire? Pire syarat sah sembahyang? Pire? Oh, ndeq tao syarat sah sembahyang. Araq pire? Araq. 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 Araq lime kelueq syarat sah sembahyang. Saq pertame, suci dari hadas kecil dan hadas besar. Suci badan dari najis. Suci pakaian dari najis. Nah, terus kedue napi? Menutup aurat. Nah, napa ande tutup aurat niki? Awak, guys, ya. Apa ande tutup aurat niki, Bu? Hah? Apa ande tutup? Awak basen. Apa ande tutup aurat niki? Hah? Apa ande tutup? Launun, warna rupanya. Nah, adin saq ndeq monya ruen kulit, warna kulit tiang pelungguh sami. Ape beden dengan nutup napi aran niki awak ni siq plastik kance nutup awak ni siq karung? Ape beden? Hah? Ape beden? Perbedaannya, lamun kawih plastik masih penggitan warna kulitnya. Nah, lamun masih penggitan warna kulit, maka tidak sah solatnya. Sitrul aurah di sini maksudnya adalah launul aurah. Ya, warna kulitnya, warna aurat niki. Jari ye tetutup. Ya, awak basen. Enggi kan nah tetutup laguq kulit, warna kulitnya yang ditutup. Menutup aurat, warna kulit tiang pelungguh sami. Terus, napi aran niki mbe batas aurat dengan nine kance dengan mame? Hah? Dengan mame mbe batasen? Hah? Mbe batasen? Nah, bainas surrah war rukbah. Nah, antara pusar dait lutut, ye batas aurat dengan nine. Dengan mame. Dengan nine mbe batasen? Muka, selapak, sama telapak tangan. Nah, niki mazhab Imam Malik. Mazhab sai? Mazhab Imam Malik. Lamun mazhab Imam Syafi'i harus pakai cadar, pakai niqab. Pakai cadar. Itu perbedaan lamun dengan nine merdeka kance budak, beda niki, Bapak. Nggih? Beda. Lamun perempuan yang merdeka, dia harus menutupnya. Lamun jari budak, lamun pendapat Imam Syafi'i, nggih, harus bukaan. Nah, niki. Jari tiang pelungguh sami mangkin ndeq kawih niqab, mazhab Imam Malik. Nah, terus muka, mbe batas malik kali niki? Dagu niki tabeq. Lamun Mazhab Imam Syafi'i sampai niki tiang pelungguh sami ditarik sekediq. Ah, coba juluan side no. Jilbab. Nah, juluan, juluan sekediq. Nah. Jari lamun mazhab Imam Syafi'i, jaq lamun murian taoqan, tiang pelungguh sami ndin sah sembahyang. Kecuali mazhab saq telu, maraq ntan Imam Malik, Hambali, kance Hanafi, sengaqan masih terekeng bates mukaq saniki, yang pun ndeq membatalkan solat. Paham, Ibu? Terus, saq kepiran lain, saq sah sembahyang? Hah? Saq ketelu, napi? Ketelu, no lain. Ketelu. Hah? Menghadap ke arah kiblat. Terus saq keempat. Hah? Saq keempat. Saq keempat, berdiam di atas tempat yang suci. Ah, berdiam di atas tempat yang suci. Napi niki? Taoq sembahyang niki harus suci, suci tempat. Nggih, iye syarat sah sembahyang. Nah, jarin apabila dia rukuk, mun terus pakaian niki bekinturan kance najis, maka batal solatnya. Atau dia bekinturan pas niki rukuk, atau sujud, bekinturan kance najis. Nah, niki tetep membatalkan solat. Ya ampun, napi aran niki sebagai contoh dalam kitab-kitab yang mutawalat, araq dengan sembahyang leq masjid, nggih, moto duah araq basung, ndin sah sembahyang. Dengan sembahyang leq masjid, terus tuduah araq basung, ndin sah sembahyang. Apa sebab ndeq sah, Ibu? Hah? Niki masjid, terus nuduah to basung, sah apa ndeq sembahyang dengan nu dalem? Ndin sah bagi aku. Ndin sah sengaqan mun taliq basung nu. Mun koloq de leq naen. Ndin sah sembahyang. Tali baruq niki hukumnya suci, nggih, tapi berhubungan dengan najis, maka tidak sah. Paham, Ibu? Kan baruq kebingung, con. Baruq kan misal pas niki nganjeng jaq ndeqman bekinturan kance najis. Nah, laguq niki rukuk, nah, mubakat. Tuh niki to anu kotoran misal. Bakat seliwut, bakat jubah, jari najis. Nggih? Nah, najis. Maka hukum solatnya batal. Beda kance kotoran saq napi aran niki kering, maraq entan tain kedit, maraq entan tain belencak, tain tekeq, tiang pelungguh sami, nggih, lamun dait tenilik napi aran niki tot sujud habaru atau teriq misal leq jengkut, nyerekal letikan. Nyerekal letikan. Terus saq terakhiran. Saq terakhiran, keliman. Hah? Keliman. Syarat sah sembahyang, keliman. Hah? Mengetahui masuknya waktu. Nah, ye saq keliman, tiang pelungguh sami. Nini sah sembahyang kat lamun ndeqman tame waktu. Nah, niki syarat sah sembahyang saq lime. Rukun sembahyang 13, syarat sah sembahyang araq lime. Muq nangkin pire sunah-sunah solat. Sunah solat niki tebagi jari due, araq sunah hayat dan sunah ab'ad. Mbe sunah hayat niki, Bu? Araq pire keleq sunah hayat dalam solat? Ah, ndeq tao. Ah, mangkin kejelasan tiang pelungguh sami. Lamun sunah hayat niki tiang pelungguh sami tinggalkan, tidak sampai menggantinya dengan sujud sahwi. Ndeqn sampai tegenti isiq sujud sahwi. Kurang lebih jumlah sunah hayat di dalam solat tiang pelungguh sami ada 30 sunnah. Sampun tamalan? Sampun gawean? Nggih. Wa sunanuha nau'ani, dan sunnah-sunnah solat, nau'ani, ada dua macamnya. Araq sunnah hayat, ada sunnah ab'ad. Hayatun minha, nggih. Sunnah hayat minha daripada solat, al-idafatu ilallahi ta'ala. Mengidafahkan, menyandarkan salatnya, nggih, ilallahi ta'ala, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, guru kita sampun hadir, yakni Al-Mukarram Tuan Guru Rafsanjani. Nah, Tuan Guru ganteng, ya. Tuan Guru gagah, masya Allah. Nah. Nggih. Bin gagah, bin ganteng. Nah, niki. Jarin al-idafatu ilallahi ta'ala. Ya. Mengidafahkan, menyandarkan salat. Nah, mbe kenen menyandarkan? Nah, di mana tiang pelungguh sami baca, nggih, talaffuz atau berniat di dalam salat, pasti naraq kalimat lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, untuk Allah atau karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ye maksud ten idafah. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat menghadap kiblat karena Allah. Nah, unit saq karena Allah niki hukumnya sunnah. Ande miaq lupaq bacen siq tiang pelungguh sami, ndin meski genti ni si sujud sahwi, sunat ten tetucap. Paham, Ibu? Sengan, nggih, di dalam niat niki saq wajib tetakyin araq telu. Usolli, terus fardu, kance salat yang akan kita kerjakan. Salat apa? Salat subuh. Am sebut empat rakaat sunnah. Yang sebut mustaqbilal qiblati, untuk menghadap kiblat, sunnah. Am sebut tiang pelungguh sami lillahi ta'ala atau karena Allah, sunnah. Yang penting sakniki telu baru aku sembahyang. Sembahyang apa? Fardu. Fardu apa? Fardu subuh, fardu zuhur, fardu asar, fardu maghrib, fardu isya. Am sebut bilangan rakaat, hukumnya sunnah. Yang sebut menghadap kiblat, hukumnya sunnah. Yang sebut karena Allah Ta'ala, hukumnya sunnah. Paham, Ibu? Nah, ye maksud ten idafah sabaru. Wa ta'arrudu lil istiqbali, ya. Wa ta'arrudu, dan menyinggung-nyinggung, menyinggung-nyinggung lil istiqbali, ya, untuk menghadap kiblat. Jari tiang pelungguh sami, pas ucap napi aran niki, usolli fardhas subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati, ya, mustaqbilal qiblati, menghadap kiblat niki hukumnya juga sunnah. Sengan wah tentun tiang pelungguh sami yaq sembahyang menghadap kiblat. Wah tentun tiang pelungguh sami yaq sembahyang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adadi rakaati, dan menyebut tiang pelungguh sami juga jumlah atau bilangan rakaat salat. Empat rakaat, tiga rakaat, dua rakaat. Nah, niki hukumnya sunnah. Paham, Ibu? Wa adain wa qadain illam takun alaihi fatitatun mumathilatin lil muaddati. Nggih. Wa adain, atau menyebut araq kalimat ada. Kalimat ada. Wa qadain, atau menyebut kalimat qada, illam takun alaihi, laguq dengan niki nenten araq alaihi atasnya, fatitatun yang terpaut daripada qadaan saq baruq, mumathilatun lil muaddati, ya. Napi aran niki yang sama persis kalimat saq baruq kance sembahyang saq mun adiq. Nggih, sembahyang saq mun adiq niki nenten araq. Ndeq naraq luput sembahyangan napi aran niki saq mun adiq, atau sembahyang niki, napi aran niki, sewaktu itu dia kerjakan. Adaan lillahi ta'ala, mun genti nisi kena qadaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat qadaan lillahi ta'ala. Niki hukumnya juga sah salatnya. Hukumnya juga sunnah sebut qadaan lillahi ta'ala. Nah, masalah qada, tiang pelungguh sami, piran-piran tot qada waktu sembahyang. Ande tiadeq waktu subuh baruq ndeq sembahyang, mumangkin yat qada neleq zohor, atau sandiman zohor tot qada, sah tiang pelungguh sami. Nggih, laguq ndeq tesunatan jahar. Ndeq ente sunatan jahar. Nila numparan jahar ndakan madiq solat subuh mengkodoq leq zohor. Sadu meno beleq suare nggih. Nah, mu bekunut malik langsung serminan si bayi nani. Angkan bekunut semeng zohor papuq. Den taun teikin kodoq solat subuh. Paham, Ibu? Nah. Wa nadharu maudhi'i sujudihi mutrikan ra'sahu qalilan, ya. Wa nadharu, dan dia memandang, maudhi'i, tempat, sujudihi, sujudnya, mutrikan ra'sahu qalilan, ya. Jari dia memandang tempat sujudnya, mutrikan, napi aran niki, menundukkan, ra'sahu, kepalanya, qalilan, sekediq, nah, sekecutan tundukan kepala niki. Ndeq enak jaq bungkus doang muninta. Nah, hanya sekedar, nggih, sedikit pokok hana unduk. Nah, niki ke arah tempat sujud. Makruh nyererok kiri kanan, ibu bapak sembahyang. Nah, nyererok kiri kanan, araq batur liwat. Nyererok-nyererok niki hukumnya apalagi nandang atas malik, kesolah kaligrafi naran masjid ni. Malik kan baca seliwuq batur, lontar. Nggih. Paham, Ibu? Nah, summa rufi'u yadaihi bi kasyfi hazwa mankibaihi ma'a ibtida'it taharrumin wa ruku'in wa raf'u minhu wa min tasyahhudin awwala. Nggih. Kemudian tiang pelungguh sami mengangkat kedua tangan, nggih, bi kasyfin, dengan cara dibuka, hazwa mankibaihi, sejajar dengan kedua pundak tiang pelungguh sami. Ma'a ibtida'it taharrum, ya, bersamaan dengan memulai takbiratul ihram. Sunnah tiang pelungguh sami angkat imen. Sejajar kance pundak niki. Nah, ndeq maraq niki, ndeq atas laloq malik. Paham? Nah, nggih. Jarin tiang pelungguh sami niki piran tot angkat imen ketika masuk huruf hamzah ileq kalimat Allahu Allah. Nah, niki inen imet nempel kance napi aran niki daun kentok tiang pelungguh sami. Allah. Nah, ya ampun pasang niat. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, jari lamun dengan jari imam, sunnah mengucapkan imaman lillahi ta'ala. Lamun jari makmum, wajib penucap makmuman lillahi ta'ala. Wajib penucap niki lamun bermakmum. Paham, Ibu? Nah, niki. Takbir niki araq pire? Araq due, takbiratul ihram kance takbir intiqal. Nah, iye tot angkat imet sabar wa ruku'in, dan di mana tiang pelungguh sami pas ruku', sunnah mengangkat tangan, ya. Allahu Akbar, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, wa raf'in minhu wa min tasyahhudin awwala, dan mengangkat daripada tangannya sabaru, wa min tasyahhudin awwala, daripada tasyahud yang pertama. Nah, jari tiang pelungguh sami pas i'tidal masih sunnah. Nah, ketika sujud ndeq tesunatan angkat imet. Nah, iye tot tesunatan angkat imet malik pas tiang pelungguh sami bangun dari tasyahud yang pertama. Nggih, iye tot tesunatan selapuq ton angkat imet. Nah, niki selapuq ton angkat imet. Paham, Ibu? Nah, sunnah mengangkat tangan. Wa wad'u yaminin ala ku'in yasarihi tahta sadrih, dan meletakkan yaminin, tangan yang kanan, ala ku'in, atas pergelangan, yasarihi, yang kiri, tahta sadrih, ya, di bawah dada. Nah, ape basen tiang pelungguh sami niki? Beselekep nggih. Bahasa Indonesia napa? Ha, besedekep bahasa Indonesia, besedekep. Nah. Mbe posisi tiang pelungguh sami lamun tiaq koloq napi aran niki, imet beselekep? Apakah leq atas dade? Leq bawah dade? Pas poset, bawah poset. Ya. Di antara keduanya, antara puser dait dade, ye tot beselekep, Ibu Bapak. Ndeq nileq dade, ndeq nileq bawah poset, ndeq malik ileq poset, tapi di tengah-tengahnya, di antara saq niki. Nah, Oh, terus niki cara tegel ime tiang pelungguh sami. Nggih, pergelangan niki, niki tan tenggem. Dan terus araq niki malik tan tenggem niki. Paham nggih? Wa tafriqu qadamaihi qadran shibrin fil qiyami. Nggih. Wa tafriqu, dan merenggangkan, qadamaihi, kedua kakinya, qadra shibrin fil qiyami, seukuran shibrin, satu jengkal, fil qiyami, di dalam keadaan berdiri. Nah, jari tiang pelungguh sami ndeq ngengkang laloq. Ni ngengkang separuq muni tah. Mentang-mentang jauq sejadah jok masjid, kelah sejadah, selapuq menepak sejadah. Niki. Jari tiang pelungguh sami, nggih, berdiri niki satu jengkal tabeq. Nah, niki satu jengkal ukuran. Nah. Ndeq ngengkang laloq, ndeq cepet laloq malik murah niki entan. Paham, Ibu? Nah, niki sunah-sunah solat haiat. Apabila tiang pelungguh sami meninggalkannya, tidak harus diganti dengan sujud sahwi. Pira syarat sah sembahyang baruq? Lima. Pira rukun sembahyang baruq? 13, atau baluq, oh. Pira sunah haiat baruq? Hah? Pira macam sunah haiat? Pira sunah macam. Pira sunah solat? Araq dua, araq sunah haiat kance sunah ab'ad. Sunah haiat pira keloen? 30. Saq pertama napa baruq? Al-idhafatu ilallahi ta'ala, menyandarkan, nggih, karena Allah Subhanahu wa taala. Terus napi malik endah? Menghadap ke arah kiblat, menyebut bilangannya, menyebut adaan atau qadaan lillahi ta'ala, dan terus memandang tempat sujud dengan menundukkan kepala, qalilan, hanya sedikit, kemudian tiang pelungguh sami mengangkat tangan sejajar dengan kedua pundak ketika takbiratul ihram maupun napi aran niki takbir intiqal, baik ketika ruku, bangun daripada ruku, dan tiang pelungguh sami bangun daripada tasyahud yang pertama, dan terus meletakkan tangan kanan atas pergelangan tangan kiri dan meletakkannya di bawah dada, dan merenggangkan kedua kaki tiang pelungguh sami seukuran satu jengkal. Paham nggih? Wa iftitahun sirran limutamakkinin illam yata'awwadz au yajlis ma'a imamihi. Dan terus tiang pelungguh sami tesunatan baca doa iftitah sirran dengan kodeq-kodeq suara, limutamakkinin, bagi dengan saq memungkinkan, illam yata'awwadz, jika belum membaca ta'awudz, nggih, au yajlis, atau dia belum duduk bersama imam. Nah, jarian tiang pelungguh sami tesunatan baca doa iftitah dengan cara disirkan, dengan beleq-beleq suara, kabiran walhamdulillahi katsiran, ndeq maraq niki, Bapak. Mau terus malik, ndeqman baca ta'awudz. Sandeqman baca ta'awudz atau sandeqman baca basmalah. Ndeq tesunatan baca ta'awudz lamun tiang pelungguh sami baca doa iftitah. Parang baca doa ta'awudz lamun tiang pelungguh sami, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila." Langsung tiang pelungguh sami demit selesai takbiratul ihram berbarengan kance niat, langsung kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Nah, niki paham, Ibu? Ndait jaq arti doa iftitah? Hah? Nggih, ndakam ndeq dait dan silaq tetep sah sembahyang, nggih. Terus, "Tsumma ta'awudzun li kulli rak'atin sirran." Kemudian tiang pelungguh sami selesai baca doa iftitah saq baruq, membaca ta'awudz li kulli rak'atin sirran. Setiap rakaat, nggih, tiang pelungguh sami sandeqman baca basmalah eleq suratul Fatihah, tesunatan baca ta'awudz dengan cara sirran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunah. Nah, niki. Araq pira? Care bace ta'awudz, Ibu Bapak, araq empat wajah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nasta'inu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim, annahu huwas samiul alim. Nah, tegabung malik araq aran qata'ul jami', wa waslul jami', wa waslul isti'adzah bil basmalah, wa waslul basmalah bis surah, ni teparan endah. Ya, qata'ul jami' memutus bacaan a'udzubillah, basmalah kance awal surah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, niki memutus. Nggih, dengan cara mengambil napas, cara baruq. Dan terus wa waslul jami', menyambung a'udzubillah, bismillah, dan awal surah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, mensambung ngan selapuq. Membelo napas njaq silaq pelungguh. Nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Nah, niki menyambung selapuq. Dan terus wa waslul isti'adzah bil basmalah, menyambung a'udzubillah, bismillah laguq surah ndeq. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Nah, menyambung nani, basmalah bis surah. Ta'awudz ndeq. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Paham, Ibu? Di begeram kawih, qata'ul jami', memutus bacaan semuanya. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, niki girangan kawih nggih. Paham, Ibu? Nah. Wa waqfu ala ra'si kulli ayatin minal Fatihati, dan mewakafkan, berhenti ala ra'si, ya, atas penghujung kulli ayatin, setiap ayat daripada Fatihah, hatta bil basmalati, sehingga bismillah. Nah, jari tiang pelungguh sami, nggih, sanditman bace bismillah, sanditman bace, apa, Fatihah, tiang pelungguh sami, setiap ayat tilik suratul Fatihah niki berhenti. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, ye saq care sunnah antat bace ni, Bapak. Setiap ayat tilik suratul Fatihah niki, tiang pelungguh sami mengambil napas. Nggih. Wakapan setiap ayat niki terus wakapan, wakap. Nah, ye care sunnah. Ndin tesunatan wasol selapuq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya, kebaca ten warna niki. Laguq lamun iem kawih leq terawih, jaq inin kabur agetan jamaah selapuq. Nggih. Pira nangkah dia. Nggih, masyaallah. Nggih. Wa yukrahul waqfu ala an'amta alaihim. Dan hukumnya makruh bagi tiang pelungguh sami lamun berhenti leq kalimat an'amta alaihim. Nggih, lebih baik diwasol niki. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jari lamun berhenti leq kalimat an'amta alaihim, terus yang pun sambungan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Hukumnya makruh. Laguq lamun belo napas, nya pun makruh basen ulama. Laguq lamun kontek napas hilang kemakruhannya. Lamun kontek embo kato napas embo tutuq niki. Enggaq-enggaq anton tutuq wah leq kalimat an'amta alaihim. Maka tiang pelungguh sami silaq berhenti leq kalimat an'amta alaihim. Allahu a'lam bissawab, wallahu yarji'u wal ma'ab. Insyaallah lemaq sambungan malik nggih, masih belo sunnah-sunnah hayat di dalam solat. Detman bahas malik sunnah-sunnah ab'ad di dalam solat. Penyebab tiang pelungguh sami melakukan sujud sahwi. Nggih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.